пусйиз аслэсьтыз юбилейзэ, и юбилейзэ пусъён азяз малпаськыса улӥз, кинэ, кызьы ӧтёно со лагерен азбараз шуыса. И со малпа-таиз но лыктоз, таиз но лыктоз, тазьы со вералоз. И вот со сярысь мон гожтӥ таӵе бадӟым кылбур. Но вань татын, трос нимъёсты тодӥськоды, но вань татын вераськон Михайлов Вячеслав сярысь, солэн эшез Михайлов Вячеслав али ӧвӧл ни, со вазь быриз, но вот со, тӥ тодыны кулэ, сыӵе вал журналист, кылбурез валан понна. Михайлов, Владимир Пантелеич Михайловлэн, Ладилэн аслаз юбилеез азьын азбараз ӝытсэ ортчытон сярысь малпанъёсыз. Кызьы ай бен, кызьы ай бен лэсьтоно-радъяно, кинэ кызьы пумитано но кытчы пуктоно, карта кадь азбаре ке но куно туж трос луоз, оло нош ачиз Путин но наградаен кожоз. Куноосмы азьпалтыса лыктоз дыр ар, Сергей. Шуод, азбаредлы ачим мон ним быръи, сыӵе чебер бырет понна уз луы дыр сьӧлык. Пуктӥд ке бренди коньякен одӥгъя кык черык. Нош собере Фальстаф сямен пыроз Загребин. Шуоз: Владимир Пантелеич ведь тон мынам пие. Шуоз ведь, мон тӧро дыръя пырид тон союзэ, монтэк кытын луысал ай тон, Инмар потэ. Нош собере йыгаськытэк пыроз Рашид Хайдар. Шуоз: Герд газетмы эше потэ лэся катар. Мон ужасько куинь адями понна, кызьы кариськомы, айда газет ӟечлык понна нырысь кылалтомы. Нош собере чуки-беки вуоз дыр Комаров. Лазег бизнедэзлы дышетыны выроз. Шуоз: талант бордын ужпум ӧвӧл, эшъёс. Нырысь номенклатурае писатель мед шедёз. Вуоз дыр Серафима но, шуоз: тон лучше всех. Но передачае, Володь, совсем ӧвӧл сексэз. Соя нош вуэмъя тыныд бадӟым успех. Али сямен ке верано, ыш-юа ай сексэз. Измайлова профессор но пыроз дыр Жамдэлы. Министрэ уз пуктэ-а татын шуыса вылды. Пыроз дыр Насибуллин но кумаз беромыса, татын туннэ дунтэк сюдо дыр шуыса. Проф. Ермаков Фома. Ма кӧня калыкед мынам, шуоз дыр, эх, сома, эх, ма. Малы нош мынамаз ӝытам со ӧз лыктэ сомында, ведь лыктэмын вал асламаз гинэ, асламез гинэ одӥг гинэ семья. Вуоз дыр Ага Шкляев но дипломатсэ кутса, гожъямъёсад реализмез ичи на шуыса. Шибанов дышетоз ваньмыз усто вылэм, но эшъяськы на вал этнофутуризмен. Пыроз мукетыз Шкляев но, Петрович Алексей, выроз озьы, как будто пушказ солэн пычей. Озьы но со, тазьы но со монэ котыръялоз, мед гинэ люкаськем калык серекъянэн пуштоз. Пыроз дыр Тараканов но, мынам дышетӥсе, шуоз: Володь, тон ветлы ай вал урус тамаке. Мынам со вордӥськем гуртэ отысь диалектэз. Кутӥд ке ведь гожъямедлэн, эшшо будоз данэз. Владимир Емельянович Лагрикин но пыроз. Уг ке но мон яратӥськы тусовкае, шуоз. Лыктӥ мон вераны тани тае гинэ, ведь тынэсьтыд гожтэм гимндэ бӧрдӥз мынам гимнэ. Профессор Кельмаков но уз кошкы палэнтӥ, шуоз: Володь, кызьы ай бен потӥд тон мон пыртӥ? Студент дыръяд потӥд бере, а мар карод, ничок. Буй-буй ӝуам воштӥз куэз, тӥялты шок. Пыроз но эшшо Ванюшев, кудӥз Микаль Вася. Шуоз: Лади, мон азбарад ӧй на вал, ӧй на вал на лэся. Поэт тон тунсыко, котькин озьы шуоз, но мон кадь тон ӧд гожты на геройлыко эпос. Василий Николаевич Глушков баянэныз лыктоз но кырӟалоз но со бен нош ик со сярысь, английской королевалы кызьы отказ сётӥз. Малы ке шуоно, Глушков вылэм но коммунист. Гаврилова Решитко картэныз лыктоз но крезьгуро шуныт менек куараеныз сыӵе кӧё-вӧё кылъёс шедьтоз но вералоз, как будто анае мынам йырме нош ваялтоз. Котьку сямен Чернова но пыроз кер потыса. Шуоз: ведь улонэ мынам куанер но алама, ма ваньмыз ик, ма ваньмыз ик сыӵе мынам начар. Музъем вылэ кымин быдса, коть бӧрды ни зар-зар. Уз кельты Шушакова но монэ ӟечкылатэк. Шуоз: Лади, кызьы улкод, паломничать картэк? Мон ветлӥ вал черкысь черке, яке монастыре. Тынад ведь куараед вуэ Инмар, Инмар доры. Пыроз собере Разин, Альберт али Степан. Шуоз: а вот тыныд, Лади, луоз таӵе юан. Кыӵе бен дауре ай луод туннэ адями тон, Институт человекалэн директорез ведь мон. Быроз эшшо на Зайцева, ну точно пулемёт. Одӥг ӟуч адями шуэм, а кто её поймёт? Шуоз, юморедлэн, Лади, вакчи ке но штанэз. Отын али уг адӟиськы, серьёзной пуштроссэ. Быроз но на Вахрушев, кароз дыр исамез. Кӧтсэ мычоз, йырзэ ӵутоз но куаразэ воштоз. Чуки-пекиедлэсь, Лади, трослы мон серемес. Озьы шуыса, азбар шорын выроз пукласькоз. Лыктоз дыр атаман но отец Михаил. Шуоз, кыӵе ӧвӧл шудысь ай бен эше тон потэмын. Черке тон пыртэмын бере, Инмар юрттоз тыныд. Кирос понтэк эн вераськы ноку но эфирын. Ма, Ёлкин Пётр Васильевич но гожоз дыр ортчыкуз. Лыктоз, шуиз, Валод но ик тусмес суредакуз. Шуоз, мон портретты лэсьтӥ, Лади, яркыт темпераен. Нош тон суредаськод монэ куара кембыреныд. Пыроз Захаров Пётр но, Михайлович кудӥз. Шуоз, пенис кубез мон вал кылдытӥсь. Шуоз, тон Пантелеичен луысал на бадӟымгес. Ӧжыт коть данъясал ке на гомосексуализмез. Али мед адӟозы шуыса, ӧжыт паньсаськоно. Штаньдэ лэсьтыса ӧжыт ке но, азьдэ возьматоно. Ваньмыз, ваньмыз монэ такын дышетозы. Монэ дышетэмзы улсын ассэс ушъялозы. Шуозы, тон, Володь, усто гырид-кизид. Но ми но тонэ шӧдэ ай, еры пумад ветлӥм. Ма бен, маке бен сётозы но нырысь юбилеяд, дуно швейцарской час яке Китай яни, кызьы кулэ, озьы кари кадь вал голосовать, созонэ чаклатэк уг лу, ядрёна вашу мать. Дер-дер дыръя кадь ас карам, трос люкаськоз далы. Я ойдо ӵок коть одӥг пол мед карозы сӥлы, огез гинэ уз лу, эше, Михайлов Вячеслав. Уз лу со азбарын, луоз мынам сюлмам.